Ngasisu mahawsagumna sanalibag story collection na nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu thabirakpa na Nikash Takhel. Wari asigi maming na Athoi Ahen Tannabi Mou ani. Lairang amadi kusum asi laimagi mamau ani ni. Lairang na masanupa ahan lembagi nupini aduga kusum na masanupa atomba amusawgi nupini. Makhoi ani asi matam pumnamakta hinjinaba yade. Amana thabak ama tawba matamda amaduna thabak ado mangondagi henaba haiduna tawnarami. Lairang adu tumlambadagi mikap tholakli. Matam sidi yauridana hawgalageda. Ngarang aikhoigi mawatombi tawngambi sina yahonganbi sadana yamna tawkhibani. Ngasidi aina yahongandaba yadabani. Kaidori nupi tumdrade. Kaino matam se ayaurabani ai hawgalagadabani. Kaino ni nupi nong phawba ngandri kanadabada nanaba thabak tawganuko inga kansida. Nupa ai se yahonganbi ne ngarang mawatombi na kharangana hawgalaga afaba sadana tawkhibado ngasidi aina amuk tawdoribani. Aina mangondagi hena nganna hawgatpa ngammi haibase uttawribani. Ngasidi ai utkadoribani haribasini ko ai hawgale. Asi haiduna leirang kaadudagi masamada punsin-punsinduna thokhirami. Ngakdang leibaga waisitlam seng tawba adu suloiraduna makhoigi pukri aduda satuna masa amuk sengdoklami. Lairang asengba phirol setuna makhutta maira paiduna tulusibong aduda khuruk khuduk kunna taibang semba mapuda asumna nijarami. Hey sor nasawu thaujanbiyo aina aranba tawkhibi yaurabasu ai inaw nupi ai asing sabi asida loina phattaba phanganbiyo. Aina amuk haijari hey sor ai inaw nupi asidagi aina adum mathak thanganbiyo. Asi haiduna mako aduna malem leibak thengna khurumjarami. Maira sukatpa loirabanina cha amuk longkhaluragi aikhoigi ani subi inemse tholokdringai sida. Ngaihak leibaga kusumsu hawgolaktuna mapanda tholei. Maira asina kanana katlamniba aibu phanangalida tawrisibo. Ngasaidagi manawnapi hawgatpa ngaiduna leiribi leirang ado manawnapida cha adu phatpisili. Ina se nasiena ngasidi cha se hauna lolabani thaksiluse. Hoi ise ado maira sibu isiena katliro. Hoi katline nasi aina nganna hawgatuna nasi aina katrabadi kanana laaga katawrige. Nasi aikhoini yahause khara thengna hawgatpagi wani ngangi yauna aingondagi nganna hawgatpa ngamgadaba laiponteda. Ado ngasidi yahause aina hena ngalene tawrise. Hoi ise ngasidi isena khara ngankraba male ado hayengdi aina nganida ngasitabu isase khara ngamdabagi tawbani. Ho phare adudi nasi amuk jase ima hoida pirukhige. Hoi ise pibiruro nanawgi sasisu sakhumda thambiramo nanaw sin sengdoga thakjarage. Nongthil talak aduda mau ani ado hainaw metpa chari. Lairang na hainaw metpa adu huptuna mamikadu isinduna mahaw lawi. Onthokna so hawkreda sintak kusum so hainaw metpa adu huptuna mahakso. Hawkre nasigi hainaw metpa se onthokna so hawkre. Pele ado inaw kaino mayengera. Hoi ise yengi kaino. Lairang ado imungda sangkhiduna magi kadagi sana khara chawba ama puthokduna thoglei. Tu inaw sisine ina nangonda kaino mayengo hairibado phasatri yengo handak yamna chatnariba laphu tharo ma ongduni. Phasaye yamna ise phajabani noina taina sabiri yamna phajabani chawsu yamna chawbani. Chawi ise san kaya gino ise sibo pangyam deda san manga khare hele haibani. Masigi maongse aina nga handagi su pamdana leiribani haiba noina taiga ai ka wakhalse onthokna su sanakraba jani. Ado nangidi ekhoi amujawnaga amata sabidro manadi helhalaroida ingondagi saba sadaba aisu hekta thokpa hekta khumnaga loire. Sabi de ise aigisu ngarang tamoy tamona sanasan mga khara henbagi amasu saramena
moi tamona ngarang wari sanabada haibani adusu hangsit masemdadi loirani lauru la ona haiduna leirabani je oh hoi hoi sabu sarabadi phei kusuma pukningdadi asumna khanjaribani ondokna su saukre haibani da isegi sanase asibu managa saramgadrane thari thaza khidi he aibu masigi sanase sabadadi udi uhongdeba kaidarage kusum nangna mangidubo kaisi tawdi deise adudi isi amuk sanase imungda thamukige ko huran base marang yam kayeba amuk sanase huran khrabadi isi di pumang mangjare tawsa sarisi yengo mai sanase kanana huran binena madan migi pot huralaga aiso moi tamoda hairaga sahangeba khangmidana adubudi nungdagi sak chaba loiraduna magi kada pothanaba changnaraklami amuzawgi kadani moi tamo aiwa amata haige kaiwano hayu kaino aigi sanasan mangagi amata sadaba yadre athubada kari san mangagi sanaba hosukido tabada isase kaino mutawine moi tamo aina haisi phagi nate ko sadaba yare haribasini ko aide taning de ko nupi ai nasadu ga sana buwa da su khara ngau ko kaino aina ngangi sida kari sana drage nang so amukta khandu ne yengone lohong bagi sel faw singba loi khibada ngairi adu ga san mangi sana sa si kaidina ore pari da buwa da ngang kano yonda kari gi ore dawri bano oina na batawra badi thabak khudimang oi bangak tani nupa yengo itei hoigi di ise gi sana san manga khare hen bani sari se ai gi san manga khakta ni saw hai se kusum sana sabada sel changi haibasidi khangdini na ho sel changbaduna ne aina moi tamoda haijari base sel changam dragabu kari tawbagi haijaga dawrige aidi sadabu yare haribasini ko sadu sarunu aidi ne ipamda chakhi gadabani haribasini chelu koino kana thinge nangbo ado chatpu chakraba amuk yum sida hanjilakpadi yarego kaino moi tamo sana san manga khakki sa sa haibada nangna su amna ngangnari sibo sabadudi araibani ne nupi sabada changgadaba seldudi aidi kadadagi lawru so haribano nang nupa na dro pubra lakpra ai sana san manga gi sadabadi sungya yaro nangi thokpa ama tawraga sagadabani hek sadraba yumsida thori yalaga siba ngamdraba ai ko sum natrabani ha hei dini nupi nangbo onthok wanga te hengangadana asomda salembagi kada matai manau ani adu wari sanari aina mimangda sopanang baduro nupana napamise nasana tawrabadi nasana phangjaba tawani narandi leitana napan tawrabagi dasani khando aidi noktum nokningine migi sana wairaga mimangda nangini ne hairibaneba nachindo ha araiba nateba aduada ai kari mata khangde aigi wadi lapu tharo ma ongda san mangagi saba asini hek sadraba aidine puksida thangna thinjilaga sijagadabani hairibasini asumna nupi ani aduna magi nupa singda akiba wa kaya ama hairami nupa singa dodi magi nupi singbu nukshirubanina sage haina masindadi hairami adubu masinda haijarabasu makhuta serdi marang kaina lebanate amuzawada wakhala sum khalami aibu kadaidagino hojipu se lawrugadori basibo kusumna haikhiba numitusu kuiraktrini tawisi sana amu sadragana thori yalaga siduiro aigi nupise aigi nupi sibe yade ai pambai ama tawduna sana adu sadaba yadabane kanadagi lawni selside kanade khurai boton hoide hekta hangurake aduga thabak suraga khara singdoklake hairage khurada asumna khandana amuzawada asa amaga loinana iboton hoida laklami iboton hairiba nupa asi yamna ina kaira khunba imungni iboton asi paisa sandokpa mi amasuni khura iboton bu leibidabro ha kana nuni mapa nasida aigi minga sibu kauri basiho hai amuza nang oire khura bu kauri baside
Hoi Kura. Kuraga wa amata tanazagi haiduna lakjari bani. Tanasi. Ado nangbu churi khadu da duk lepagi haibro. Ko kakhalau yadrane. Amuzao su kakhalakduna mora amata phamduna lei. Kari wanu ne Kuraga tanasi hairibo. Kura wa budi kari sulai bawa na teda. Kura dage sel kita puja ge na haibalak jabani. Ai numit amata sena da Kura gi sendai hunjage. Kura na nuksi biduna sel kitang di bibiyo. Amuzao noi su khanglamgani. Kura ai gi di kana sulai ti haiba. Kura su ahan haibudu su oirabani na. Mingon dagi sendoi khomba su satpa ngamtre. Mi oi kharadi shell pukhraga sen singado singdabi hatpa su kaya ama yauribani. Asumna tawbana Kura su sel tamuk mangduna toido. Asumna sum tawbana tasengna Kura di sel sandokpagi thabaksi Kura di tawningdrabani. Kura nasa upai lemendadana tawbani. Kura gi selo soidina thuna singjaraki. Ai Kura gi khongsokduna haijarasu haijaraki. Hai aduna tawno amuza Kura su adu khangna phattaba midi nateko. Phare nangna adu kana haijarabasida Kura na karigi yaroi. Yam nungaijare Kura gi tawbiman basigi kawjar. Ado selbu kayano ne amuza. Kura lising manga mukaktani. Adudi ngahak lero. Kura imundagi selok thorokige. Phani Kura. Asumna amuzao ibotondagi sel lauduna sana konsangda chatuna magi nupigi san manga taba sana adu sabirami. Adu mangai lembasu sel laitabana maram oiraga sendoi sabi pisak hoidagi masu lising manga mupuduna sana konsangda chatuna magi nupina haiba lafu tharo maongda san manga gi sana adu sabirami. Asumna nami kharasu amu haujingkre. Amuzao Nangi nupi sana asidi onthong nasu saukre. Hoi Kura. Mana haiman baduda aishu sarabani dungai mandadana. Ado Kura sana asibu adum phajakiba natra. Phajaduri kaino ni nangbo. Laikai sida sana sabada khoi hi haiduna maming chalibani. Aduna boy khoisu Kura da saba lakjaribani dana. Asi haiduna punna nokmine. Asumna nupa singa duna Mingondagi sel puduna sana adu saduna magi napi singa adu da pirami. Napi singa adu di amuk toiba loire ahing nungtil khangkhidre sana adu da bu yengduna talaikre. Lairang adu makhoi gi ka gi thetliba mingsel mamang adu da phamduna lairi sana adu su makhut paiduna. Phasakre da uthokna so. Phasakre. Aigi sana asimu phajababu kadai da lairam khidoino. Pamsare. Aigi nupa se othokna sunung sikre. Nungdangi tumlamda aduda magi nupina tanja menja sada misal mangda leiba aduda lembana hairi. Kari tawre habanu nupi nangbo. Tumamda asida fawbada sana puthoga mondrangga sanariba adubo nangbu ngawrabo. Kaino nupa sana se phasamanbasida pamudana yengini haiba. Ibeba nangi sanado kananasu huraloigo. Tumola yam pamuranu. Ahoiba tumadabane aisu. Sana se upuda amukta hana thamjinkigi. Ahingdani kusum adu machinda chorololaklami. As ai sana se onthona sa phajakre haiba. Sigadaba phawba pamui haibanida. Ngaureda ai isaidum amukta saktoke. Ngaure aigi sana asida pamure Aigi sana se pamjare aigi sana se Koino masini pisina hingsida ngaure pamjare en tawlesina masi sana lairubadagi mako si saab kinum torini hainu pie kusum tabra nangbo kaidawge habani nangbo ngaurbane Kaino nupa ai hausikki du manglo. Phare mangoiradi. Ai tumninge ai amta tumge. Yam ngang kanuko. Is mana ga sumba sadana tawshinguni. Mamma isek thasinbu. Asi haiduna amuzau sungak tang leiramaga adamak tum thakre.
Mau ani adu mangkol adu da phamduna magi sana adu yengduna lainari. Ise aigi nanaw nupan sabi ba sana se phajadra. Phajai ado aigi nadi kharadi hele phajaba. Is magi se ya phajaba ki maong daga. Ai su haige ba dudi. Ise aigi sina kharadi heli da phajaba. Ise gi adudi ariba maong ni. Nanaw gi asidi hauji kanna sanariba maong ni. Ibema sana se aina ko yamna heli phajaba khangedana. Hende aigi sina ise dagi kok thong ama heli bani. He anga nangon dagi sana phajaba se aini hele. Hende aigi ni hele. Phari ne adudi ima da oina sana se kanana hena phajage habdo yenghan batari dana. Yai hen babudi aina adum hender lerabani. Hoini yengna batari adubudi. Ho ima hai kaidawrage ne ima ka da lai ne. Ima mapanda amuk to thokpiro khara thuna. Kaidawna bajano ne amo. Hai kaidawre ima sida amuk ta phamuse. Phamme ne adubu kaidaw haibano ima bo. Ima yengune segi sana ani asibu kanana hena phajabage. Kusumna ima oi thangbagi sina hena phajabi heliko. Leirangna ima ye thangbasina heliko phajaba. Asumna moi ani ado summari yenaba aduda manempo oiribi adu khara thawna. Hai to yare. Noi ani na dum tawdui oiradi karigi yengo haire ino aingonda. Na sana sa dum yengjaw yadro. Kari no khangdi haiwani. Masin chei phibon hek nam phagadamni. Amuka makha taraktuna. Se ai yenge nasin singdo tumi leinaw ko. Sana ani se loina phajai. Amana su hende amana su tade yam phajai. Sana ama paikhatuna amu haire. Sina kanagi sana no. Leirangna ima aigi ne phajabani adu. Hoine phajai ne sana budi loine hek phajai ne. Ado ima wahangi na khara masu se phajai. Aduga imau atombigi na maong se phajai. Yare ko masidagi aini heli nangna heli na tawnar anu ko. Chango na sana sagi kada. Hai baga tawaga leirang adu phat hawalaga. Aina di hele dana sana muju phajabase. Kusum su phat hawgaduna. Aina su hele dana sana maong phajabase. Asi haiduna ani ado magi kada changna khirami. Mane po oiribi adu sor ama sangna hondoktuna. Kamdodoi no khangdre. Imau ani se. Karigumba ama tawbada Ahen Athoi Tannabi ta tawduna leiba. Hairabasu ngangabusu lawde karamna thogadoiba. Nong masu leirang ado kaithel da satuna magi pot leirami. Mane poki supi ama leibirami. Kaithel dagi leirang ado halaktuna mangkol adudagi. Ima mapanda amukta thokpirao. Imagi phi ama leirakliye. Namau ahan sak phajabina. Sise phajabra amukti yengulawba. Leibasu mapanda tholaktuna. Kana kaidawre habano ne ima ahan. Ima namau ahan na kaithel dagi imagi phi ama leiraiye. Sise amukta ilaga phajabra yengsise. Kona yengsida. Imau leira abadi phajaramani adu. Yade ima se ilaga amukta yengsiba. Asi haiduna mana leirakpa phi ado mane pokte insili. Se si already kaya da phajare se. Asomdana kusumado. Mana kong ado phaklang da naptuna ngasaidagi ngangnariba sing ado taaduna leiribani. Is kaya da haikraba nupino yengune se. Mangonda luna tawnaba kaina phi ga leisinradana. Ine pokso isiana phi pirabanina. Isiedana hena luna tawkhrani. Antudi aisu aigi upudagi phi ahanba ma lawthoga amma hekta piraga loire. Aina di mangondagi matam pumnamakta hendaba yadabani mangondagi. Asi haiduna mahaksu upudagi phi ama lawthoktuna mane poki manakta jangsilaktuna hai. Ima aina ngarang imagi phi ama leirakpani se. Sise amukta ilaga yengsisi ima. Asi haiduna leirangna pirakpa phi adu sat lawthoktuna thammaga mana purakliba phi adu amu insinbi manemda. Kaino ina ilamiba phi asibu sat lawthoga nangi to hekte inba yabra. Aina hana pibani imada. Aduna aigi si hana ingadaba.
Kusumdi tade masina hairibado. Magi thokpa ama ngangduna. Ima sini hena phajatra masuse. Leirang na magi phi adu manen pokta mu insinduna. Ima phi aman ba in bahaunade. Ai ahan base si oini iluse. Masusi so ain leirakpasina khari hena phajai. Ima da su yam chanare. Kari no na khoi ani na tawri basibo. Yare yare phi singse loina phajai. Ai ko na tamna injarage ko. Na khoi ani khanagera launagera noi thok tawna hawro. Ima di changi hei. Wahai asiga loina na mamau ani na pirakpa phi ani adu paiduna. Magi kada changki. Makhoi ani dusu sugatna duna. Magi kada changnaki. Leirang magi kada changaktuna. Piyanda na masinda asumna soli. Aina ko. Masigi angang sidagi hengi khanbase. Sumya yadaba. Kainom tawredana. Masu ekda tawrakani. Masi angang se lairoi dawri. Phaya dubadi. Nongma natraga nongmadi. Nangwandagi tadi aina hendaba sumya yadabani. Nongma sumamau aniga punna leima adu saksa aduna leiri. Leirang sak adu chana chana. Khamba ngamdaba mamoy ama kara piktak toba ama nanthoki. Leimana. Chak chaba sida pianale leiba sidiye ima wahan oire. Khamba ngamhaudrabaro ima wahan nangbo. Ohoi ima. Panakan na di khangbani namausu. Adubu mana ngamdana nanthokre. Hoida kaisu ikairunu. Mina tawnadaba thabaksu natabadubo kaisu khalluno imausidi. Hoi ima namausu kaisu ikaibideda. Kusuma pukningda asumna khali. Mana soidana aingondagi henkiba. Aisu hekta nungsis thadoke. Nanthokpa saraka. Hey sor nasana thokadaba moise isedagi heranbiba. Hai asi haiduna kusumado moibung makhwal kumna nungsit ama thoki. Ihe khamba ngamhawdre nanthokraba male. Kaide soibase. Adubuna khoi ani se nungsit thokpadu bukta hekta hena thoise tana yeba. Nungsit khaiba sidangdi Ahen Athoi Tannadrasu yabani ko. Nakhoi sahauko ima hawgale ko. Asi haiduna leima ado chakhumdagi thokirami. Kusumdi asumna khanjarami. Tas kamdawiya si mangaiduna. Mangondagidi aina heledana. Nungsit thadokpasidadi nungaire. Ngasidi tumbagase yamna nungaidau mali. Leirang adu magi famung aduda famduna. Aidi onthokna chakreda. Khasikta da henkiba mana. Khangidana matungdade aina soidana heleba. Asomda sulaima mapukningda khanjaribani. Kari mausingno khangdemiya. Thaba inkhang tawbuda Ahen Athoi Tanarabaso. Nungsit khaibasi matangdi khara thanaba yai haibanida. Ima wahanaduna. Mangondagi ima wadomina khara hauna nungsit thadorakpaduda. Kaya da nungaidana lehauribano. Khangdreda punsise karamda thoklagaba. Nongdamba magi kumhai yengba tabani. Nongthil talak aduda mau ani ado chairauba chatpada makhoina setkadaba firol sing adu yengduna leinarami. Inaw aigi phi sing ase amatta iningdreda. Hana su ilure. Mansu loina malle. Mina yengbada aikhoise yamna leijadabi male haiba. Aduni ise aisu haigi tawramlibani iseda. Adu ise aisu nanaw nupada amatta leyu hairage. Aduga isesu itaida amale hello. As talida ina. Sana sarubata sumangairi. Kaisu yaroidana khoina taina. Ho ise nupina kesinabada yaroidaba nupa amatta leidabani ko. Aidi khangde. Nanaw nupada phi amadi soidana lehelagadabani. Isesu horen itaida hairaga yengo. Leirang adu wakhal kaya khali. Inaw na phi leikrabadi aingondagi soidana henkrani. Mamangda sumana nungsit khaidokpada aingondagi henki. Handaka mana helabadi aise. Mana kaisu usipiyaroi. Adudi ai hausi kaidokbatai. Phare. Aisu hana moi nupada hana hairaga yengage. Yadragana pubra lakbra tawbadabani. Handakdi aini hendaba sumya yadabani. Asumna nungdang aduda. Magi nupada phi ahanba ama leibiyu haiduna hairami. Nupa aigi chairaubagi pothenba chatpada innaba phi amata leibiyu. Koinu nupi nangi hanagi phi sing aduna kadai chakraba. Ho adu singdudi amata pamjai. Hanjin sum inbado yamna talle.
loina sumalle chasu chanadre adugi singdudi nong mukhakta chatpagibo ama hekte insilaga chalo ai hoji khuta sel amata leitiko sana sagi bagi sel fawba singba loidri aduna handakidi hanagido adum ilaga chalo ningwa chakaubudo oina leirasi nangi pi habdu hoy yare nangi di adu ngaktani karigumba amata leise habada mari yetkadabagi thangatana leirabani asomda susta mane kusumna phi leise habado amuzauna yaramde nubiya laining dabagi natini nangbo hantak da sana su nangna haidana sakibada ngairi adugi sel fawba singba loidri nangi fido kona leisi ai thabak chelubagi ware aduna potharake nang ngangi hairaganane mapanda thoga ngeha nganguro ka sidadi amunganga anugo ai ngeha pothake asunda magi nupana yaraktraba sidadi kari tawgadabano khanbada nubi singado patha yamna sarami ahenga duso adumak hawkre isia itaina phi leise habado yara abo lairanga do kusumna usikhiroi khanna oidaba ngangli hoy yare e nataidi aina bo hairabadi yarake eta leirabani madi ado inawgi soi khoi amuzawna yara abo maithong do harawbagi mami tayeba kusum su chapmane masena yarakte hairabadi masu asengbado haidoke dawbani adubu masena harawna yare e haiba aduda masu masena usikhiroi khanna hairi ahoy ise haraw leige hairapagi wanida moinu pana asumna mau ani ado chairawbagi pot thinba chatkadabasu numit humni khakta ngaksilaklabani makhoi ani ado wakhanda asumna khalami aina chairawbagi pot thinba chatpada aina hena phajadaba yadabane aduna ai hosi mingondagi selpu badabane upai leiraktrabanina mingondagi selpu bada tarami anima wakhal karisu khanda mingondagi sel mayam ama puduna kaithelda chatuna apam phirol kaya ama leirami kusum makhoi kagi mingsel aduda mana kaitheldagi leirakpa phi ado induna mingsel adu yenglami phasare aina pambado masi mangaidana si oirabadi aina helanidana asumna sum haukhibana chairawbagi pot thingadaba namit adu su yaurakli nabi ani ado ngasidi nganna hawaduna machum ta kheke tharami haimau ahan atombi nakhoi ani boloi dibrane matam se thengzilakline chelo la o thengkhrene noibo mau ani ado mapanda punna thogle leirang ado kusum da phat yengi kusum su phat yengi ani ado michane leima igi imau ani sidia on thokna phajakhre da ngasidia kusumna ima namau se phajabra leirang nasu ima namau ahan se phajabra phajai imau ani mak loina phajai ima aiga inauga se kanana hena phajaba henge imagi wakhanda imagi wakhaldadi imau ani mak chap mane nakhoi anigi amana henda yade haibagi wakhaldo thado uko asumna namin kharani su haujinkre leirang na sel puriba memi adudi saubana loirabani sendoi su pidabana memi adu sauna sumangdagi kauri leirang nang mapadam do tholau hai leirang suma panda tholaktuna aima ise kakhala ulau yare leirang ai phamaroigi makhada amukta kumthara unang aduga wase sanarasi kaidawragi ise yamna sauri bade kainu leirang nangna tawrise numit mangani khakta natro nangna pugena seldu pukhrido aduga hoji phawba marol mari so amata haide nangi sibo ise kari mata usitabagi waro kaino de ise sendoi sabigi haunabi sinyamna kanbira kanuda phajana hairaga loire ise gi seldo numit mangani taga ngai biro aduga ise gi seldo nanaw sinduk jaragi phare ado soidi soyela kanuko handaga soira adina se phate haiga nuko leira asumna sum sel thawba lakpana laimasu amuk thengnerabani jingnabadi haurabani adubu kari matadi haide nupa ani dudi kaisu khangwenate asumna thakai amusu haujinkre numit amatada sel thawba lakpa nupi ani du laimagi sumangda thunglare maibu phina kayam kuina kuptuna thamba ngamgani lairang amadi kusum kari thokani haiba ngamde memi amadi petrukle sumangdagi lairang amadi kusum bu lak laktana kauri laimana
Kari taunaba yaurage ibema. Nakhoi anibo. Imabu hanasu ukhrabagumna tawi. Hoi ima ubiramani. Ado namau sel hatpi taungambi anidudi yumda leibidabro. Nakhoi na hariba sibu. Aigi imau leiranga kusumgarane. Hoi ima. Imau singna kaidarom lage na ibema. Ibema anina aduk sauriba adubo. Aduga aigi imau anidi sel hatpi sunate. Imau anido hana amukta kauthokpirao. Aduga wafam khudimak khangani. Leimana mamau anibu kawi leirang amadi kusumsu mapanda tholei. Memina. Ibema na khoidi namai ado kari mata ikaiba khangdeni ha. Nasin na marol ama thiriba. Petruk leina amu. He kusum. Aigi paisa do thuna puthoro. Chalo. Nang na urei parei taudina aibusu apangba tahalabani. Karino na khoina ngangnariba singa dubo. Ima wakhal amata tadrene ibema ania. Imau nupi anina na khoida kari taurum lage. Kusum amadi leirang ado yamna pakhalami. Memi amadi Petruk leina leimada leirang amadi kusumna makhoidagi kari haiduna sel pukibage haibadusu loina leimagi mafamda tamlami. Leima wafam khuding khanglabada mamau anida sauni yengduna mamai sing aduda khupakna thajali. Masi pumna makse aina tholakani haibase khangdana nakhoi anida kaira khana ngangba natro. Nakhoi na egi wabu thawaidrabanina haujiti kari sare imong si yolaga. Nakhoi anida nungairiba asina kari. Anido lanzadabi amagumna tamin non thaduna lei. Leima memi amadi Petruk leida onsinduna. Ibema nakhoi ani saubirano. Ngasi phawbadaga ngairo. Hayengdo yumsida lakpiro. Ibema anigi sendoi sele punna imana piragi. Memi amadi Petruk leiso leimana phajana haijarabada. Hayengdi sohenbiganuko. Haiduna anima adu jakre. Nakhoi anina tauribase ima khara nungaiti. Wafam pumnamak isa nupasingda aina tamgani. Asumna leimana maza nupasing thabak halakpa ngaiduna wafam khudimak tamlami. Nupasing adudi saubuna mai haukhre. Magi nupising adubu nungdang oijarabasu khudakta mapamda thilami. Leimasu khamuluba taurudre mayumda phatraba wakhalsing adu sindokjarugani. Aduga kona muk lawiruge khanduna. Tha khara leibaga leimana chatuna mamau nupi anibu magi mayumda amuk puduna laklami. Leirang amadi kusumsu wakhal taraktuna thabak ama tawbada Ahen Athoi Tannabi leiramba ani adu thabak ama tawbada punna tawminaduna machin manau amaku nongai yaifana pankhirami. Sagai tongan badagi lae haiduna yengthinaba tawridabani. Sagai tongan jarabasu arai leita tanaduna leirabadi karigi nungsinaroi. Ngasidagi hauna puksin pikpa thadokduna nungai yaifana punna hingminarasi ima leibakna yaifare.